Lama sih aku nggak dapat badan aku begini. Salah kau tuh Kan pusing-pusing. selalu macam kalau begini aku stuck wah. Selalu aku memang aku stuck nih badan aku. Sakit. Ya. Tapi ini macam aku dapat badan baru. Nah, inilah kita pada Aku dapat badan baru. Cuma balik lagi dia aku punya tenaga. Aku punya tenaga tuh. Jaga rendang dah lama lagi. Jaga Insyaallah lah, mudah-mudahan lah. pesta rendang kita dipimpin. Atas. Lagi. Rekod tadi. Aku mau lagi. Oh, gitu ah. Ada sebelah. Harus semangat kita. Wah, ya sebelah lagi. Oke, come on. Atas. Itu Tarik. aku mau. Ya. Minyak apa nih? Pedas nih. Huh. Huh. Lagi sebelah. Meletup. Aku suka tuh kasih kulit terus begitu tuh, tapi nggak boleh tuh. Geram aku. Lagi. Dah. Cari pasal wah. Cerita lagi lu. Sini ada. Sini ada kuat sedikit. Atau dia memang ada masalah di sini. Hah. Wow. Udah bunyi? Ada. Biasanya aku punya kalau aku duduk baring begini 30 saat begitu. Aku punya masuk sini tegang, keras. Macam udah selesai lah. Sekarang ini macam oke sudah nih. Oke sudah. Oh, habis. Oh. Banyak ini. Oh, habis. Allah. Baru menutup sini. Sini ada terlepas, mau balik. Ada juga lah. Ada. Bos, habis. Oh! Lek, jangan lawan lek. Oh itu syok oh. Oi. Terkejut. Lek, jangan lupa. Sudah. Kalau bunyi. Bunyi waktu. Dari mana sini sampai tulang punggung. Ya. Nah, Oh. perasa nggak macam tulang-tulang kau ini semua? Oh. Eh, Syok waktu barang. ayat. Ya,